Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Adda ka di awag kun ka, no kaano asumangpet ni Kwarog, Kapitan. Awan mat kagawad. Di mo ka di kaya ti dinutukak nga uay say. Ay, saan mo't nga iti kasta, Kapitan? Nabayag ngamin ani Kwarog, ti kadkadwa tayo diti barangay hall. Sa bagay, unmat kitday. Sa pulan tayo ti sigod ang nakairwaman tayo. Iso adi na magkulaang mo't Maawatak mat kit di kagawad. Sumunga da ni uay say. Imbag ta nakita masumungad. Ang mga numangag na ti saritaan ta. Kat ibaga na asaan ko akaya ti kina OIC na. Nga na. Jose, agluganak man iti tricycle mo tamapanak ijay ilay. Papanam nga ijay, Kapitanang. Sang kakadianapan man ng idikalman? Apay, bambantayan nak. Wano sipsiputan nak. Sa might. Nagdamdamag alang mit a Kapitana. Mas dawa lang amain. Takanayon kay Rumwar. Adala ang mat asikaswag ijay ilay. Ay kasta. Anyang ati sa sikaswan niya. Na, kaano pa'y anagbalin ka nga investigador? Ha? Ay, nagdamdamag alang kitay, Kapitana. Ay, adala pagimbagan ti kabaranggayan ngas asikaswag ijay. Bareng agbaligay. Mara, awan ka di ti madmadlaw nga. May papanitian niya, Maray. Manipod idinapan alawas. Kanayon mo't arumwar ni Maribanang. Ay, saan kumat anadlaw? Makumikumak ngamin nga aglako dito tersinak. Danda ni inal daw arumwar. Sa dino nga talaunay ay ati papanan na. Damagam to kwa na Ay, no agar aramid iti maday. Ibaga na nga ta. Anya ti kayat mo asawan? Ay namaray, adda atap ko nga da sa baling aramidin na. Ay, saan mat siguro adakas ter aramidin na, Maray? Ammo pa yan. Manipod nga meng idinapalabas alawas. Kanayon mo tin arumwar. Badaw, no sakti kanayon arumwar, san ka kadi nga agata? Dipindi sa dino, ti kanayon mo apapanan. Apayaya. Ningarod Maribanang, kanayon mo arumwar. Mga nuad damot as asikasun na. Anya nga'y kumati asikasun na nga inaldaw. Ay di ka lamumit Pagkat atapam ti kumarim nga awamot nakita mamading aramid na. Nalipatam sa mutin, ano awan ti apawi, awan mo ti asaw. Depende ti pasama kunak manayin. Ikagar aramid iti istorya. Napan ka din ni Maribanang ijay ilay, Jose. Tsaka mo, anana. Saan kumita kikitain no sa dino ti papapanan na? Kita, sika pa'y ti pagluganan na. Kat saan mo pa'y nga amo no sa dino ti papapanan na. Apayaya? Kaya mo ama-amuan no sa dino ti papapanan na? Saan mo't kitday? Agdamdamag aklaang. Damdamagang hindi na mo ibaga. Isa jak amaw? Kunakon ka, adi na ibaga no sa dino ti papapanan na. Mas daawak. Apay nga adi na ibaga? Awan ka di ti sumken di ta panunot ma, no sa dina, Husay. Awam mait. Ay, borbor siya pala kanya. Anya ti maipay ko, nana. Madam, siyak ti asawa ti kapitan, ijay barangay kabildatan. Naamwak at ti organisasyon nyo, katumultulong kadagiti agkasapulan. Ay, pudno day ta, kapitana. Adda ka di kayat yu ang tulungan. Ay, kayat ko kumamot ayuman, dagiti pamilya ti marigrigat, ijay barangay may. No adda mabalin ama itulong yu kadakwada, madam. Sa dino ka di ti barangay yu, kapitana. Ijay barangay kabildatan, madam.
Ay, mabiit lang ang kapitana. Takitaag itilistaan dagiti barangay anasulinak, no karaman ti barangay yo. Sige laeng, madam. Agurayak lata. Bareng addamot maikan ijay barangay may. Sige, kapitana. Inton bigat, agsubli kayo nga igam yu ti listaan dagiti mako na nga indigent, kapitana. Magkapon nyo ngay manang kapitana. Iti opisina dagiti tumultulong kadagiti marigrigat, Jose. Ay? Bareng adda maited nga ayuda kadagiti indigent a kalugaran tayo. Ay, nasaya nga ron dayta, pagtaktaktakam kapitana. Ay, kuna laki dinon yan. Adda kadipay sa baling nga aramidag. No di, titumulong kadagiti kabaranggayan tayo. Ay, sapay kumatag baligi kay tinasaya at aganda, mau. Ikararag mo tapno adda makaala iti ayuda. Ay, kaya yung asawain, sana siguradaw. Pilyen da ngamen dagiti makuna nga indigent, dagiti qualified, dagiti adda mabalinda, awan ti ayuda da. Ay, kasjay. Ay, kuna ano amin at taga-kabildatang maikan. Awan ti adu apundo, tasaan ngamen nga aggapo iti gobyerno. Non-government organization dayjay. Ay, Donasyon kunak man laengan. ay, isumang lagayam. Asaan asa pasap ti maikan. Ay, anyang edda kita ilislistam, apo kapitana. Ilislistak man dagiti napili. Ay, anyang dagita napilay, apo kapitana. Basta ilistak laeng. Di tayam mo, no anya ti aramiden da kadagiti mailista. Saan da ka di nga umay matiliwan dagita ilislistam? Ay, adda aya basol mo, tapno tiliwenda ka. Ay, sa bagay ka awam kapitana. Ang apay nga ilislistam tinagnagamay. Sensus laeng daytoy. Di ka madanagan. Bareng adda pagsayaatan. Ay, nasaya at ano, da pagsayaatan. Ay, saus, kuna laki din no pagdaksanay. Eh, mapangkakadagi submitan kadagiti nagnagan, dungaw. Wen, inteng. Bareng adda ayuda dagiti maikare a maikan. Eh, ada ka di nagan dagiti kung kunam a pamilya ti marigrigat. Ay katuwen kan mailistan sa uray dagiti baak. Ha! Eh, nga uray saan damat a marigrigat, kasya? Ay nainteng, awan mo't ti baak abak nang dito'y barangay tayo. Ningay kagawad ko nang, oh. Maibilang ka di abak nang ni Marikwanang, kat saan mo't adakkel ti Teresena na. Kan maysa, agmay-maysa nga agbibiyag, awan katulungan na nga asawa na. No kasta inlista mahit. Baak mat na jay. Wun taagmay-maysa nga road. Ni kwarong ngay, agmay samot itibiyag, oh. Saan pa'y ama ko na abaak ni Kwarog? Kan maysa, adamot tricycle na apagpaspasada na. Dagitoy kadi aming tilistaan ti indigent iti kabildatan, kapitana. Wen, madam. Mabalin ka di amay kan amin dagiti nakalista dita. Sige, kapitana. Inton Domingo, umay kami ijay. Dagiti nakalista, itugot dati ID da. No adda makipila asaan ang nakalista, ang mga no agkurang ti ayuda. Sige, taibagak ka dagiti nailistak, taitugot dati ID da, madam. Wen, kapitana, may mayat no adda ID amin dagiti umay umawat. Ay na, agyaman unay kada kayo, madam. Sigurado amaragsakan dagiti kabaranggayak no maamuan da nga adda ayuda. Imbag ata di manon kayo dito ay kapitana. No saan kayo nga imay, nalabit nga awan taga kabildatan a maikan. Ay nadamag ko nga minti maipapan kada kayo, kadagiti kakadwak nga inikanyo, kadagiti ayuda. Iso nga imay kayo nag-request, kapitana. Wen, madam.
kat ulitak ti agyaman kada kayo. Nakitak manang arimwar ni Maribanang itay bigat. Sino man nga tanti kasi narak na. Asino kumangay, ti kasinarak na. Ay na, di na magkuntopay kin ni Jose apaglugluganan na kat di na kanumot amo no sa dino ti papanan na. Tapay pala din na magmaw. Ay di ka lagbayin tuyang. Ay saus, awan ti kabain kaw, tawan mo't aramid kaw. Isukit di ati mabain, tadda milagrong aramidan na. Maday, ti agata pladagaws. Ang mga nulamutam to, ti saom. Anya milagro nga ipagbagab. Apay aya nga isakit mo ni Maribanang. Saan ka la nalaing nga gatap tuyang? Narugit pa'y ti utak mo. Dalusan man mo day ta. Ay na, di ka man si kabadong. Nadalos ti utak kaw. Ti addaramid na amaday, tinarugit ti utak na. Anya ka di ti pagsarsaritaan nyo kin ni Maribanang idikalman. Agsinsinsos might, mapay kaday, Sensus tay. pagsayaatan kanaw. Kas lakas tamat, tinaawatak ngayon pagana. Anya ngay deta pagsayaatan. Diyak unay naawatan. Damagam no kita kayaw. Impanan sa amutan iji legilistaan kanaw. Anya ngay nga taday chay. Nakitam ka day dagiti nakalista. Nagadumot at taga kabildatan tinakalista. Kaslanagan mo dagiti indigent. Adda ka dinagan mikin ni Badung ka. Amok pa yan. Diyak mo nakita amin na nakalista. Kasanungay ti panakaamom iti dayjay nga organisasyon at tumultulong iti marigrigat banang dungaw. Adda amok ang nakaibaga. Non-government organization. Adda koneksyon da wenno kakadwada iti sabali a pagilyan at tumulong. Sapay kanayon ka iti arumwar. Ada sabali nga atap ti tao ka. Mas dawak mo't kadagiti tao anarugit ti panagpampanunot na. Imbagkit di ata nagkita kayo iti sigud agayem mo. Kat naibaga na ti maipapan iti dayta nga organisasyon. Win nga rod inteng. Iso anagyaman aklaunay iti dayjay agayem ko. Ita, mabain na nun dagiti agat atap kan ka iti dakas. Ay na. Kastansa dagiti tao nga awan maaramidan na. Kablawang ka, kapitana. Adamo mayat ang nagbanagan ti kanayon mo nga irurwar. Idagdamdamag ka no sa dino ti papanak. Saan ko pa'y nga imbagbaga, Jose? Tadyak pa'y sigurado no agbaligay. Ay, dumawatak iti pamakawan mo kapitana. Na, anya ka di ti basol mo. Apay nga agkid daw ka iti pamakawan. Nagatapan kay nga rod iti maday. Iso suray. Iso akanayon ka nga agdamag no papanak. Kasta. Wan kapitana. Sa mo ngamin asigod nga aramid ti kanayon arumurumar. Sa bagay, saan ka mapabasol? Ti importante, kat nalawlawagan nga awan ti maday nga aramida. Naggapukan sa mo ti ili maray. Wen pare, inakman iti tinagnagan dagiti inlistak, tapno maikan iti ayuda. Ayuda, kuna maray. Asino kay dagita maikan iti ayuda? Dagiti amin nga indigent dito lugar tayo, paribadong. Iti kanayon ko nga irurwar, na-aproban ti request ko. Isu ka di akanayon ka arumwar iti kalabais, maray. Pudno dayta, paray. Para iti pagimbagan ti kabaranggayan ti araramidag. Ay, imbag man maray. Adda nga rod maururay apagsayaatan no kasta. Buwan iso nga ibagam ka ni Mare nga inton Domingo, itugot yo ti idea. Iso ti kitaan da, tapno maitad ti ayuda yo. Ay, agyaman kami king ka, maray. Makonsensya ka siguro no ibagak tinapasamak itay, tuyang. Anya ko madayta. Nagkita kami kin ni Maribanang. Kahit
Anya ko mati pakakonsensya ako nam. Amo, no apay akanayon na mapan ni Jay Ilay. Imbaga nakaday no asino ti kasinsinnarak na. Ipagpagnana ti papilis ti ayuda tayaw. Anya! Ayuda! Ay, husto ka di tinangagaw ba daw? When niya raw, ayuda ti makagapaw. No apay akanayon na rumrumwar ni Maribanang. Ay, kasta ka day? Inton Domingaw, adda ka no umay ditaw. Itugot ta ka daw ti ay dita. Dayta, ti kitain da, sakbay ang maitay ti ayuda. Kasta ka day? Ada ayuda ta ba daw? Ita, saan ka kadi makonsensya? Ikagkagumaan na, ti pagsayaatan. Ngam sa balit at dita panunot mo. Sakbay nga intay rugyan ti agiwaras iti ayuda, kakabsat. Kayat ko ti agyaman kin ni Kapitana Banang. Ta iso ti nagsubli-subli ijay opisina mi para iti pagsayaatan nyo. Kaslaman ni Kapitana. Adda na saya, at naaramidan na. Iso nga agbyag ni Kapitana. Kapitana! O sige, agpila kayo nga rudan, tarugyan tayon ti agiwaras. Addaman ibagak, maray. Apay ka, day maray. Kaslan na patig ti ibagam Ay, masidir nga minti konsensyak, maray. Anya aya ti pakasidiram. Ay, sorry, maray. Nagatapak nga minken ka, idi ka nayon ka arumwar. Pagsayaatan mi magkayam ti makagapaw no apay akanayon ka arumwar. Nadamag ko ngamin iti may sa agayem ko nga adda kasta nga organisasyon. Biniro ko kat nagpatulong ak. Ay, kastagayam, maray. Ay, nasaanan amaulit ti kinarugit ti panunot ko. Suri at talaga, Maribanang. Ay nalipatem ka din marituyang. Tinapatag kat napadekdekan nga awan ti maday nga aramid ko. Ay na, sikapay lang ti kasayaatan ako, maray. Saan ka nga isukat iti uray asino man ako, maray? Agko kumari tayaw, kada maray kwanang! Ay na toyang, idyan ti kinalaing nga agatap. Dalusan tinarugit apa nagpampanunot. Kan, good job ka mat, nanabanang. Ala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insura para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.